묻고 있죠. Ông chúng tôi làm các bản to các trong đại ca đại tế sam đại ca là đồng đội đại ca chuẩn từ bên vị ca bên đây lục luân chi đồng bày bên đó các bản to ca tăng tham luận đến đầu thì phù và xã xây sông chơi មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំប្រហែលជាត្រូវប្រើពេលលោកឆ្លើយពីមិនសិនមិញនោះគឺមិនតាន់ជាផ្លូវការទេប៉ុន្តែលោកបាននិយាយថាបាទខ្ញុំបានឃើញមនុស្សផ្សេងទៀតទេមិនបានឃើញខៀវសំផនអៀងសេរីទេគឺថាលោកថាបានខ្ញុំបានឃើញគាត់ឃើញលោកនួនជានៅខេត្តពោធិ៍សាត់ដែលគាត់ធ្វើដំណើរពីពោធិ៍សាត់ទៅបាត់ដំបងគឺនៅឆ្នាំ 1ហើយគាត់មិនបានធ្វើអ្វីទេគឺគាត់គ្រាន់តែធ្វើដំណើរតាមផ្លូវគាត់ជិះលើឡានធ្វើដំណើរទៅខេត្តបាត់ដំបងយោធារបស់យើងគឺឈរជើងនៅតាមផ្លូវជាតិលេខ 5គឺនៅខេត្តពោធិ៍សាត់ឯងគឺថាហើយលោកថាសួរថាតើអ្នកដែលនៅលើឡានហ្នឹងពិតជានួនជាឬមិននួនជាលោកឆ្លើយថាពិតជានឹងមែន បាទលោកសាសីខ្ញុំអានពីអ្វីដែលលោកបានឆ្លើយពីម្សិលមិញនោះគឺថាលោកបានឆ្លើយបញ្ជាក់ថាលោកបានឃើញនួនជាលោកនួនជាតែម្ដងទេនៅក្នុងឆ្នាំ 1979នៅពេលដែលគាត់ធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ខេត្តពោធិ៍សាត់តើត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងដែរឬទេ បាទយោធានៅប្រចាំតាមផ្លូវជាតិលេខ 5ហ្នឹងក៏ពូអង្គភាពខ្ញុំមុនទៅប្រាប់ខ្ញុំអញ្ចឹងតែម្ដងបាទសំណួរនេះជាពេលតែម្ដងទេដែលលោកបានឃើញដោយភ្នែកលោកផ្ទាល់ថាបានឃើញលោកនួនជានោះតើអញ្ចឹងឬទេត្រឹមត្រូវទេបាទ បាទខ្ញុំឃើញតែម្ដងផងណាខ្ញុំដែលបានមកជិតផ្លូវជាតិទេខ្ញុំឡើយទៅនៅអង្គរផ្លូវជាតិណាសំណួរបើអញ្ចឹងលោកត្រូវទៅបញ្យលមកខ្ញុំវិញដោយខាងក្រោមនេះលោកក៏បានឆ្លើយផងដែរថាលោកបានឃើញ នួនជានៅក្នុងការប្រជុំនៅដើមឆ្នាំ 1976 នៅកន្លែងនោះដែលប្រជុំនោះគាត់និយាយប្រហែលកន្លះម៉ោងលោកឆ្លើយថាអញ្ចឹងលោកថាគាត់និយាយពីការកសាងទំនប់ហើយនឹងជីកប្រឡាយតើលោកអាចពន្យល់ខ្ញុំបានដូចម្តេចថាអាចទៅរួចដែរឬទេ លោកម្ដងលោកឆ្លើយថាបានឃើញគាត់តែម្ដងទេនៅឆ្នាំ 1979ពេលដែលគាត់ធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ពោធិ៍សាត់ប៉ុន្តែពេលមុននោះលោកថាបានឃើញគាត់ម្ដងទៀតនៅក្នុងការប្រជុំតើលោកពយុលតឡាការបានម៉េចបើវាខុសគ្នាអញ្ចឹង តែពេលប្រជុំវិញមុនតែក្រោយហ្នឹងអុយក្រោយហ្នឹងផុតបាត់ហើយប្រជុំផ្សេងមុនដែរ សំណួរនៅពេលដែលលោកនិយាយពីម្សិលមិញឆ្លើយទៅនឹងសំណួររបស់មេធាវីជាតិលោកឆ្លើយថាខ្ញុំបានឃើញគាត់តែម្ដងគត់ដែលគាត់ជិះឡានឆ្លងពោធិ៍សាត់នោះលោកឆ្លើយថាតែម្ដងគត់ទេម្សិលមិញនោះបាទខ្ញុំឃើញតែម្ដងមែនពីរដងប្រជុំផ្សេងទៅដល់ឃើញឆ្លងកាត់ឃើញម្ដងក្រោយនោះតបបាត់ហើយមានព្រះទៀត Very well. មេធាវីបាទអញ្ចឹងយើងត្រឡប់ទៅ
đong, pel mà đong để lục bàn khơi cọt, để thả cọt, cọt thưa cả phần yul không ông bổ chum phải cả lạc mỏng. Ta lục nơi chạm tới mà nu, để sẽ đập cọt nó, để vật thầm miên nó miên chum nuôn bổ man. Cả lại để lục nuôn chia cọt này gì, nơi không ông bổ chum thả cọ sang tụm nục chi bổ lại nưng, mà miên bổ man nè để chô rùm sẽ đập cọt nó. Nè sẽ đáp là mình trả là mình tại thế rồi bị chuẩn này trả là mình buôn năm thầy nhảy mình lơ năng hà học dập nhảy nó xong nụ ta lúc trong này gì thà nẹ đèl chỗ rùm sẽ đạp quạt nó sẽ tệ trên đẹp phúm hơi rưu khó vụ nẹ nà. Nâng cả bì bà chi chuẩn là nâng mì krom mì con mì kì ta. Cả bì bà chi chuẩn mì nàm hỏi ta bà chi chuẩn mì sẽ đạp. Hay nâng nạ mì con mì krom mì nâng sẽ đạp ta bà đạp bà chi ta có sang chi lai bình thân đục bây giờ. Men tina ngay bì chị chân nặng mì con mì krom gây nặng. Sâm nùa ta lục chong mì chè chì bà tha nẹp hùm chì chun kò mò chô lô ruom phong đài. Ta chì ca bà chùm thông xa thiên nạ đà tham mên mà nụ chì ra nẹ nạ kò chô lô ruom bán. Rứ kò chì ca bà chùm tôi giàn đùm đệnh sâm lục bà chè bà thèm. Chúng ta là tập hiệp đời thả bà chí chôn lâu vốn chrám, chrám, bà tách tay dạy. I understand, Mr. Mẹ thư vi khiêm dụ lục xạ xây, phân tay khiêm chong nì dây chạy lẹp, tạc ca bà chung mùi đại lục nì dây nâng. Đã lụng dây thà lụng nôn chiên dây cả lạc máu nó hơi khăn ông nốt đá. Lụng dây thà bà chi chun bà này thà nẹ phúm chô ruông sẽ đạp. Ta ca bà chung mùi ni. Chỉ ca bà chung xa thê rừng nạ đà thà nẹ nạ kà chô ruông sẽ đạp bàn. Chỉ mà nụ chả rã nữ rứ co. Chỉ bà chung rồi biếm mệch mà. Nông ca bà chúm nó về mình trang thần thà này khác kì bà chúm mê tình nập xình. Nâng cái bà ca bà thi đôi đà nông tì sốc rồi mà tì khẹt. Nế bà chúm bà chia bà rốt. Đại bà dùl này nông có thà chì bà lai lực tử nục ấy nó. Bà chúm bà ca thăm nà đó. Bà dùl bà rên bà ca nghe đó. Nế hào cổ dập nhá có bà chúm bà nè bạp. Tôi có trắp nha có to to để tôi bắt đây. Chẳng là rừng chùm. Mẹ thư vị xâm ổ khôn lục xạ xấy. Phần tác chung chong nha dì tay ca bà chùm mùi để lục tha. Để lục tha bàn nha dì xâm mảnh tha lục nuôn chia bàn nha dì cả lạc mong. Cứ mình dì bị chung nà tế, cứ như bị chung, cả bị chung nè ảnh. Nhóm trong xua lục thà cả bị chung mùi nè. Ta kê ảnh nhạt ôi mà nụ cực nè chô lô ruộm sẽ đạp bàn đại tế, rộp thằng nè phùm chia nè đánh nơi khăn ông cả lại nụ phó nổ. Mà. Rừng bị chung, nóng kê chấp bạc dùm hò, xếp hò. Còn mình khót khăn nè tế. Kê bọn ở bàn bà chi chuân mò chẳng, rất là bàn, đạp bàn chẳng. Chẳng là rừng bà chùm. Bạn đối thảm bà chùm phán ca chẳng. Bạn bọn bà chì chuồn mò chào nâng. Rất trời o chào nâng. Bà màu tách như thằng. Mà bạn đăng cục nha. Bà bạp to nha. Bà chàng mò chào nâng. Rất o bạn chào nâng. Rất là o chào nâng. Bà chàng bà đăng. Xâm nù lúc bạn bình chạy chùm nuôn bì môn tha phải chia hà sập học sập nẹ mà thật ta không hà sập ta học sập nẹ đại chô ruộm nô chia nẹ phúm đành thà một sức đập
không vẽ đề không bị chung đề lục nôn chiên gì xâm lục chạm mình tịnh mở màu sẽ đập thầm màu bên đó hơn bật chán chán đấy mà à, học sớm nữa ha học sớm liền bà ban màu chán rồi chán này rồi ông một chấm cái ban ở tập sĩ chuyên màu chán đã ăn mình bật sẽ để nên chấm chẳng rồi ta rồi chấm pan ca ai xem như thế khi ở tập sĩ chuyên tập sĩ để tập bay nặng mì crom mì ấy nó kìm ao từ chết đi cho nó nặng nằm từ trầm nặng hạ co ấy nó kìm chum pan ca ấy tiếp xin xin nó nẹp kia tạch từ mình để thân bị chum bao chum ho chế cứ chỉ chuẩn tập phẩm mắm cái tàu đó bỏ mà chết tàu thì rất là o ban chỉ chuẩn tàu tràn. I understand, Mr. Mì thì bị nhầm dốt lục dạ dày có vấn đề nhầm trong số lục thả tá lục trăm đại rưu tì ta không chấm nóm hà sập tư học sập nẹ nữa miền bảo mà nẹ chìa nẹ phúm hồi không chấm nóm hà học sập nẹ nữa miền miền bần mẹn bần mà nẹ chìa bạc cử chôn bạc cùng này cầm với chìa hay đại miền truyện thường điệp bằng bẹp rồi bỏ kế nữa chẳng nhầm trong ai đấng nữa trong đấng ta không chấm nắm hai học sầm nẹt miền nẹt phun bẩn mán thôi nẹt mau bị bạc công đi cầm chiến nó bẩn mán. Thả bị chi chôn năng năng này mấy con nó liệm bẹ đôi thực nia nó còn lại ha co cả đôi bị chi chôn này ở miền này lấy để rồi bộ quán nó rôm nén không nhá co mồi mối nên liệp bẹp lại thế nè, ta mau hạ có tiêu hạ có nè, hạ có lâu chẳng, mà hạ có nó là mau là hoặc là thôi nên là tôi thưa cài sáng ấy man mau nên là nó chấn mau đầu, chẳng là rừng chùm do you remember some new ta lục chạm tế không phải là bởi chung đại nguồn chiên ở dây và hai chiên cần lạc màu nụ hộ nhạc phùm đại châu rùm bởi chung nó miên lược chiên sống nụ xu được căn nguồn chiên vinh đại được tế miền nàn lời kia đã đạp em gái phải ra nữa thì chỉ chuẩn ấy có nhạc lược ấy có chạm sẽ đạp á đạp hai tàu bà đã được lại và mình rầm náo trong su này su nữa quá cho bà bà hèn gà náo chi bà lái chi giá thì một cái chi giá không nên cái chữ rồi đấy một cái tàu ấy tầm kia tầm hiếm tàu ấy làm tàu mấy cái bà hèn gà cái đạm mà hỏi lực lưu sai lực tình lục chi an ấy bà hèn gà bà to bà to bà trâu được tàu hay mạch nu su ấy tiết thì tháo trong sư thái nhằm tâu thơm ruột rồi ấy khoác hát chỉ phía phong thơm cá đấy quả nhà nó cả trâu thật tâu ấy rừng này và mình sư đánh đau được đấy. Xâm nùa đồ chứ này lộ xạ xây nó bê đài nôn chia chắp làm những dây và hai chỉ cần làm mau con ông về chôm nó ta quạt miền này nom khuôn quạt đại tế quạt lược lang ôt họ thà nhom chmua nôn chia nhom nằng lược lang nơi sầm đây mà chấm nón chun lục lục sợi sa đạp chẳng rước co lục ban đăng tam dần dạ na thà nẹt đại lang vậy nó ngả cứ chia nôn chia nô tam dần dạ chi chuẩn này nẹt tập chôm còn dây pì ấy giờ đặc biệt riêng này chích bả lai ấy nó cần mình dây riêng biệt được tận nộp quan tư trai chẳng thắng mình dây riêng bàn hai sinh chế nhá nên là chỉ cho nó cần dây cắt trạm chẳng
Xâm nụ có bản thái lúc nguồn chia bà này dây thà ở rôn xô xa đây, ở lúc đọc xa đây đang ở khả nha, cái nhóm chú môn nguồn chia con mình dây chăng tế? Thả rèo nó xem mà anh tàu bà chùm tế, bà chì chốn nó có mang dây dùm trạp rồi nhóm chăng tế. Còn trạp thà, quát tàu bà chùm hay hèn cá thà ôi chít bà lai. Thả rèo, anh dây chăng chắc là nè mòn dây trạp hay chăng tế. Còn trạp thà, ôp hèn cá kê chít bà lai ấy. Điền. I'm lúc bạn này vậy tha lúc bạn khởi nôn chia đọc tọt này nông về bà chôm nâng có vấn đá nó bên nít nhóm bài chứ đáp lưu lúc này vậy tha lúc lưu bị kê tê thạc quạt thì nạn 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 này nông ta chẳng đế thật nhóm mình mang rô bà chôm tê khôi nhá khôi nháy bàn tay bà chí chôn quạt bà chôm tê làng của chùa máy tha hay là rừng phèn ca ấy nhâm đắng chỉ chuẩn tạm nhâm tha đại chỉ lại là nhâm mình sẽ đạp ở chùa này nhâm là vua thứ càng hay nhâm mẹ bất cứ chút mê thi vị có bản tá so mọi lộc bình yul tới căn ông chum nôm chum rẻ lúc tham mình bán châu rùm nông ca phải chum nô tê có bản tá phương mình đánh ba sân nhiều lộc mình bán phải chum đăng thà quạt đại lang vậy phải giờ sam tập nhiệt tí nó cứ chia nôn chia từ cho bị chia chuyện mà prap của nhóm mà bị chia chuyện rồi nó bôi nhóm để có thứ cả đôi ta chu sai rồi môi thôi ai mới là mới nhóm trạm nhóm nhóm rồi nó mới chỉ chuẩn very well mì tê vi sau một con nè đại trạm lâu nó phải thà nôn chia lại này dây hai chia cần là màu hơi nè nóng ạ phần do trạm lâu là vay đại kê bàn đằng np đại nôn chiến nó lang như vậy xàm sập nhà tiền chẳng nhẽ đại prap lô nó miền prap lô thà nó về đại quạt lang như vậy nó quạt ban này nom khuôn ai đại được thế nhẽ đại lang như vậy hai giờ xàm sập nhà tiền nữa còn dễ riêng quạt này nom ai riêng quạt nó quạt miền tận này nom ai khuôn ai mình chứ còn này nom prap gì chuẩn thứ càng như thế mình tận dễ riêng phần quạt mê tê vi được chứ này ta lục đăng tế tha nhẹ đại nơi chỉ mỗi lục mà prap lục tha quạt chỉ nôn chiến nó cứ thường mạch tới tớp tha kết đăng nó ta lục đăng tế tha kết đăng tha quạt nó cứ chỉ nôn chiến men đại lang như vậy nó cho bị chi chuyên hay nâng tuộc nộp bài bài nâng tiếng hơn thì mình đăng. Chuẩn bị thằng nào ná câu nô tam lâu triệt ở nâng, ta cái ông hiệp tóm cái nô tam lâu triệt này,
លោកណាធ្វើតํานាអីគេដឹងជំនុំនេះនឹងគេពួកនយោធានោះណែជាជនអាដឹងក្រោយ សំណួរ លោក សាក់សី នៅ ដើម ឆ្នាំ 1976 តើ លោក ដឹង ទេ ថា តា នួន ជា នោះ កាន់ កាប់ មុខ ងារ តួ នីតិ អ្វី ដែរ ខ្ញុំ អត់ បាន ដឹង ទេ vậy nó khi nhom nó bây giờ co đó còn bạn đang quật nặng quá thì em khi nhom ấy khi nhom nặng crom đấy ba mẹ đang quật còn cặp ấy giấy nhom ở bạn đang đây và đang trầm nặng bón một sọc ấy ai đang là và đó đặt nặng một trăm lại chẳng nhé nhom mẹ đang Mr. Witness. Mitri. Lok Satsai, Lok Cham Te Thana Pe Dai Lok Chloy Prap Nya Sơ Phong Kê Tham Pi Kech Pachum Nya Pe Nu. Lok Ban Phép Nya Sơ Phong Kê Tha Lok Mần A Cha Nực Cham Chmu Nun Chia Lang Vinh Nu Te Tha Lok Min Nha Cham Tha Lok Ban Dây Chân Thế Chmu Nya Sơ Phong Kê. Nhâm Đại Rất Hàng Giới Do you remember? Some no ta lok cham te ne pe dai lok nijay chmuoy nang neak seup angket no neak seup angket no ban chuay oy lok ni svai rok nak khoen chmuoy nuon chie ni lang veng sak tae kmot ta chloy tom som chuey lok tamnang tha pinya tamnang sa pinya som okun lok prathean Lục cô bé cầm phong đặt đập một xã xây quát miên và tệ trả đất nơi có nông đáy nơi cầm đoạn hai kịch xâm phía hơi quát ai bằng hai chung ban và sân bà miền và sân bà miền ca chọt và căn vì môn nước xông lực là có vấn tế và tệ trả đất đại bàn lực là ní cứ ca an thà nhạc sơ bằng kết lực làng chung mùa nguồn chia nó cứ đôi chìa mình trong trời nụ tê nhạc sơ bằng kết mình bàn lực làng chung mùa nguồn chia và đập thời sản xây nụ tê nhưng mình to bằng thế có phần trái bằng sân bà miên cầm nọt hết này ca đập chầm lói nó cô đại bằng hành sản xây chia viên của mọi mê tiểu vi thua ca đập mộc sản xây hỏi lực làng chầm phù ở vây đại mình bàn ca lạc nực nông phê sẽ đập chầm lói mẹ tiểu vĩ lục bá thiên nhưng mình mà đặt một tế nhưng còn là xua sạ xây đã chấm rồi mình chấm tại phần nó hơi đòi sao để phê về liếc nhưng sau mình to xua được một tiền sầm nuôi trong cái vật nhóm lục sạ xây ta cả bật tư lưu đồng bông đại lục đập lưu cho mùa nguồn chiến ấy, cứ nập bê đại kê chập lưu nguồn chiến nông cho năm bí bọn bàm bí nụ tê tư lưu chập đàm lưu cho mùa nguồn chiến ta chăng tế lưu môn tên và chập hái mà nà lưu tiến chập bạt hái mà nà lưu còn lưu môn chập tiến Final question. Mẹ tử vị, nhóm xóm xô xùm nua trong cái lối lô xa xấy, ta chỉ cả bất đại rửa tế đại thà lô nôn chia mình đại thuộc cho rùm bảo chung nơi nông chân nằm bọn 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 rồi chết sợ bọn mũi nơi khát bồ sát tế. Bảo nhóm hát đăng miễn. Mình đại khuyên đấy. Thank you very much, Mr. Witness. Mẹ tử vị, sau một con trả án, lục xã xây đại bàn trả lời tốt và nâng xung lục bạc nhóm, sau một con lục bạc thiến.
ខ្ញុំសូមអរគុណជាបន្តអញ្ញមេដល់វេទិកាជួនទៅក្រុមវិទ្យាការពីក្តីលោកខៀវសំផនដើម្បីមានឱកាសតាំងខ្ញុំប្រដេញដល់ចំពោះសាស្ត្រីរំនេះសូមអរគុណលោកវិធានសូមក្រុមអង្គសាវនាការសូមជម្រាបសួរលោកលឹមសាតខ្ញុំឈ្មោះគង់សំអនជាមេធាវីរបស់លោកខៀវសំផនហើយតទៅនេះខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនតូចទេដើម្បីជម្រាបសួរលោកបន្ថែម តើតោងតឹងការឆ្លើយបញ្ជាក់របស់លោកកាលពីម្សិលមិញនៅពេលព្រឹកត្រង់ម៉ោង9:26នៅពេលដែលសួរថា ថាតើលោកមានស្គាល់មេដឹកនាំនៅណាខ្លះជាមេដឹកនាំចាប់ពីឆ្នាំ1971ដល់1975ហើយលោកបានបញ្ជាក់ថាខ្ញុំបានដឹងថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់មានខៀវសំផនឯអ្នកកាន់ទ័ពនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងតែប៉ុណ្ណោះ សូមលោកជួយបញ្ជាក់បន្តិចមើលថាតើលោកចង់និយាយថាឯអ្នកកាន់ទ័ពលោកចង់និយាយថាជាអ្នកកាន់ទ័ពឬមួយយ៉ាងម៉េចបាទថាអ្នកកាន់ទ័ពគាត់ទទួលខុសត្រូវទ័ពហ្នឹងហើយគាត់ថាគាត់ផែនការថារៀបទ័ពគាត់ថាផែនការរៀបទ័ពប្រជុំថ្មីអីចឹងតាមឋានៈតាម ទៅតបតបចឹងផែនការគាត់មិនកាន់តបទទួលខុសត្រូវខាងតបបាទសូមអរគុណលោកនិយាយថាអ្នកកាន់តបហ្នឹងលោកដឹងថាមានទូនីតិជាអីទេក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធយោធាហ្នឹងបាទទទួលនីតិដោយថារលកផែនការ ដាក់ទឹកពីគាត់មកដល់ថាផែនការអ្វីសម្រុកទីក្រុងកន្លែងណាកន្លែងណាបាទសូមកាត់លោកដោយសារលោកអត់ឆ្លើយត្រូវនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំខ្ញុំសួរអំពីទូនីតិឬខ្ញុំអាចបញ្ជាក់លោកថាជាឋានៈរបស់លោកខៀវសំផននៅពីឆ្នាំ1971ដល់ឆ្នាំ1975ដែលតាមចម្លើយរបស់លោកថាជាអ្នកកាន់ទ័ពហ្នឹងគាត់មានទូនីតិឬឋានៈជាអ្វីដែរនៅពេលហ្នឹងលោកដឹងទេ ខ្ញុំមិនដឹងគាត់ឋានៈអីទេប៉ុន្តែគាត់គ្រប់គ្រងមកប្រទេសកម្ពុជានោះម្ដងបាទសូមអរគុណខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់ថាលោកតាក់ទងទៅនឹងការងារជាយោធារបស់លោកលោកបានធ្វើកិច្ចការ ជាយោធាក្នុងមុនឆ្នាំ1975នឹងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំដែរខ្ញុំចូលធ្វើកងទ័ពឆ្នាំ1975បាទសូមអរគុណទៅក្នុងឆ្នាំ75លោកមានឋានៈជាអ្វីដែរ ខ្ញុំឋានៈជាកាន់កងនោះណាតូច30នាក់កងអនុសេនាតូចលោកអាចបញ្ជាក់ម្ដងទៀតបានទេចំនួនសមាជិកយោធាដែលលោកគ្រប់គ្រងដែលលោកថាលោកកាន់នឹងមានចំនួនប្រមាណអ្នកពិតប្រាកដ30នាក់ទាំងមីក្រុមមីពួករាប់ទៅ30នាក់ ជារចនាសម្ព័ន្ធខាងក្រោមលោកនឹងមានស្អីខ្លះលោកបញ្ជាក់មិញថាមានមេក្រុមមេពួកលោកអាចបញ្ជាក់ថាអ្នកក្រោមលោកនឹងគេហៅអីគេឋានៈក្រោមលោកខ្ញុំបញ្ជាក់ស្បាថាឡងមេក្រុមកាន់ពីដាក់អ្នកកាន់ពីដាក់អ្នកហើយ
Vì đám đá nó kì mẹ mì cọm mối, anu cọm mà mùi. Nâng à, anu cọm mối. Hãy mẹ mê bụi kì mùi thiệt. Mê bụi nó kì đập nè kì bày nhẹ nè kì nâng. Hãy nè bì nhẹ nó đánh anu cọm nâng bụi thiên cọm nó kì đập rùm tăng hò. Vì đám đá nâng. Đó là để bay cọm là xa thêm nét ban về ban mà con anu là tôi. Bà xong ổ cốn chấm phô ca bằng chuyện này. Chức chấm xong xua bằng thaym tiết. Thả lơ rồi bỏ lốt. Miên thả nạ chia vay đáy. Thả lơ bằng top bị lốt tới nè. Thả nạ lơ nhắm cư ở nội thả nạ thông. Chú cắn mà rồi nè. Bây nè. Cứ bật thiên là nó thiên mà chắc cứ cắn mà rồi nè. Bà sở mò cốn, lúc anh bình chạy ban tế thông chiên ảnh ụt xin à thông đây chỉ mê bình to rồi bỏ lô nóng chìa ở vầy tớ. Nhâm đạp ở toàn màn đấy là đằng bà thà nụ nà thông mấy đá thà ở vầy tớ nhâm đôi lần thà mấy. Sầm nua rồi bóc nhóm trẻ, nhóm xua tha mê bằng to rồi bóc lốt chia ảnh ụ sản thông. Chẳng lư ảnh ụ sản thông tiến ạ, kì hào ấy kì. Và bằng chắc mang sạp, tha lư ảnh ụ sản thông kì hào vừa rịa. Vừa cán bây rôi nẹ, vừa bây nẹ nó vừa cán bây rôi. Nó bàn giữa bàn sẽ bạc. Bà sống ổ cốn, lúc anh bình chạy ở trong bàn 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 tay tiết tế thả về rẽ luôn, như thả về rẽ anh chị về rẽ ấy tới. Về rẽ con tốp mà, mình về rẽ chuẩn á, về rẽ con tốp, căn tốp nó, căn về rẽ, về miệng bay rồi nhẹ nó ngờ. Bất thiên cái cứ chia cả bảy đó. Bà lúc anh miên cả bàn chạy về rẽ con to rồi bỏ lô nó chỉ này to tiệt thế miên về rẽ vậy khá được thật được nông chua con to nữa nè nông rạch chân nào sầm phun con to rồi bỏ lô nữa. Bà đang bài chạy mà nó bèn mùa. Mình mùa. Ấy, mình bèn phụ nhầm đại chứ mùa. Đại chứ mùa bị thân ạ lơ đại ta. Đại chứ mùa đại bị thân ạ đành phùm phía cái chứ. Phùm phía cái đại. Ở tiêu hóa đại đây, cái nông nằm bòn cái nhóm á. Bòn bẩn lắm. Mình bị vỡ rượu là bị vỡ rượu là tối lắm. Vì mình lấy vỡ. Lấy vỡ rượu là mỗi bị rồi bị. មួយ២រយមួយអា២រយមួយគេរៀបមុនគេអានឹងរៀងស្បងគេបាទបាទសូមអរគុណមិញលោកមានប្រសាសន៍អំពីវិរៈសនាតូចអញ្ចឹងមានថាលើកងអនុសនាធំនឹងមានវិរៈសនាតូចអញ្ចឹងមែនទេសូមលោកជួយឆ្លើយម្ដងទៀតលើអនុសនាធំនឹងមានកងវិរៈសនាតូចបាទសូមអរគុណ cho thông chiêng còn về sân nào tội nè vì lơ còn đang tiệt tử anh đang về hàu còn pol tội mình về bay về sân nào tội nè về bán mà còn pol tội bà sao mà cuốn cho lơ còn pol tội tiệt lơ còn pol tội nên còn pol thầm à để can trao lưu nâng tiệt à. Bà, sao mà cốn, cho miên lưu con phô thông tiệt đấy. Ất mẹ đấy. Chẳng ọt trong con phô thông nâng ấy. Bà, nhóm đăng đập đăng. Bà, sao mà cốn. Lúc đấy lưu tiệt tha ạ kẹo mê bình chia ca đấy.
Đại lưu đấy là mình đang cái cằn đặt nạ ná nhầm đang có lưu từ từ cái thà đấy bà đang nhầm đang hôn nhầm nhầm ra cái bàn bà đang hôn nó nhau đằng bà chẳng nhầm xong mình chạy lăng với lục đằng bàn tay lục mình đang tham miên tu nịt tì ấy cằn ấy nụ tề chẳng miên thế. Chẳng hạn mặt đằng đằng quật nặng của hải nhà mặt đằng bà sầm ảo cún tập mong giấy pi lục hiếu sầm phòn vinh của lục ban nị dây ông pi lục hiếu sầm phòn cả pi mình sầm mảnh nhâm trang su bình chè tha ta lục ban lư chmuộc hiếu sầm phòn ní nực bền ná nâng đôi rồi biệp nạt đáy. Tôi lưu tam một trăm một trẻ đó đầy phùm phía đang bảo có thân lưu và tòa màu hột đó cổ máy bị lớn kia màu cổ hay bị cổ và tòa quá kia màu cổ cổ về đây mà đó là cổ mà đây bà sổ màu quân lưu nhầm sông cắt ở lấy thì mỗi nhầm chân và chị thà lục lưu nửa bề nà bà này ạ chăm chăm nắm của bạn đây. Năm riêng trăm bay gồm gồm bệnh làm bọt vô chất tập mùi đó bản chân lúc ban lưu chung mục khiêu sống phó nữa được cho năm chất sắp rồi chất sắp mùi lúc mà chị ấy chứ bà. Lưu xam chân mùi bà sầm ảo cún lục lư tam rịa nôn ná rư gò vấy tam rịa pi lơ mó thà pi mà chăm mó mó đó đành phùm phịa pi ở giọt này pi ở giọt mó đó đầm bon mà rồi tọp tọp pi lơ mó bà sầm lục đạp sầm nuốt nhóm sầm mọi lục bị chẹ nè đại lục ban đập lư to thì bục cô nam mũi đại lục ban đập lư rồi cả tam giờ ở với đại lục ban đập lư nè đẹp đại nị dây chỉ mũi lục to rồi ở với đại lục ban lư to tại mà đòn lục em chạy ban tế thả chiên ở ná rồi có chia với chia cao rẻ nhóm to lại quật nặng chưa gặp thì ăn cất tập chung mà tập chung cất đăng phèn ca và đăng máu còn tập màu phụ cho hàng cầm thì chẳng về tập tập rằng đăng tham ảnh lục ai bị chạy bàn đấy đăng thà riết phèn ca làm phần vừa rồi chật mùi nó chập đầm vài chùa đâu ta cái này nào cái này đấy chúng ta tập chăm cướp cầm lăng đó này tao cướp khai cướp bón đó chứng lục đăng xong mình chạy lăng vĩnh lục đăng này chúng ta mười con mười rồi chặt sập mùi chẳng mình thế vì mê bên chia ca vỉa rẻ rồi bỏ lục lục trong sầm đai đó vỉa rẻ sơn hà tôi chẳng mình thế bà sầm ảo cún nếu chúng nam mới quan trọng bộ rồi chất sầm môi bây giờ lục châu phía mà lục miền thanh nã chi ở vậy đấy nơi con ông còn vô thiên nó nhâm thanh nã dịch chuẩn kỹ rồi bà sầm ảo cún cho cái lạ thế sai đại ai ở lục châu chùa môi đang mê bình chia ca con về đại sanh tôi rồi bỏ lục nơi bên nó đại lý dây ông pi lục hiếu sùng phò này phục nhóm cho chuột là hỗn mấy nhóm tầm bảy côn nào tận nát nào tận nào học này đây tận nát đây tận nàng ai hộp chốc tao học này cho mò phun được học này men nó đã lại thảo an quật thôm thưa vậy cái
mấy bệnh chia ca rồi bỏ lô bệnh thì dễ bị khiêu sầm phòn đẹp lô nưng thì dễ práp tại lô mà này ai rồi còn thì dễ práp nhận đầu tay tiền đại práp mà con trao quạt thằng ngon mình práp đặc nhom đó con trao quạt làm án quạt bị chôm práp tấm bà práp nơi con ông bị chôm lô dễ mảnh xong lúc lại mình tiền đó. Bà prap ông phụ chung rồi, phụ chung prap là hộp hành ca chạy xe, bầm prap ông phụ chung rồi. Bốn tốt với prap ông phụ chung rồi. Prap dạng mấy lúc ai bị chạy bàn thế? ปรับถ้าแผนการไวខ្មាំងហ្នឹងហើយប្រាប់ទៀតដឹងទៅប្រាប់ហើយប្រាប់មែនអីមានផែនការ mẹ prap ấy prap rip chăm sibieng hay krom sew ta bđang mẹ nó prap ấy tiệt rồi phan ca vai hay cho môn ni mình lục nhị ông pi lục khiu sam phon nó a nưng yang mạnh vĩnh tới lục mê bình chiêu ca របស់ yok lục miên tâm nẹ tâm đong a vây đã trâu nhị ông pi lục khiu sam phon prap lục hay nưng con công របស់ lục nó con công របស់ quọt nó miễn tiền niệm nong ấy cứ phèn cam vì bị lơ mà ấy bạch niệm nong cái tiết tàu là tàu ấy mà gọi tàu ấy tàu mấy miễn bạch niệm nong ấy bởi ra có đi họ đôi lô chứ cái tháo nhau chỉ bớt được tiêu họ đập nhau chỉ bớt ở lô tàu à đầu lại lên đầu lại luôn một con tàu này lấy chẳng này lấy thà phèn ca thà vải vải miễn bạch niệm nong cái tiết rìp chậm dừng rìp chậm là dừng buồn tức là rìp chậm bà sống ở cốn chúng cháu xua bên chị chậm nói chuyện lẹ mùi ta lúc lo ban châu ruộng bị chùm chỉ môi lục khiêu sầm phòn tí khăn ông sầm máy tỏ xu vì chân nằm quân bộ rơi chất sập môi là hốt đó chân nằm mì quân bộ rơi chất sập rạm bài thảm môn rùm đó nông bình ở đây nhằm nè đây nè đây đã chua tiệt còn là lưu thì xin bỏ đây còn đây bà sầm bảo cún trên lục miên đai ban từ tua sầm bột rừng lịch khất chỉ lệ cả nạ bình chi vì lục khi sầm phòn màu lục đại tế khả năng chật lọt bên nắng thả đây là đại lấy đại tế đại tế bà sầm ao cún lục thiên khiêm ao sầm nuôi lục lâm sát khiêm sầm ao cún hai bàn to tiết xã cà rây bọc nhung năng bàn to sầm nuôi ao cún sầm chơi merci monsieur le président bà chim rệp sùa lục thiên chim rệp sùa ao lục lục sài chay cầm chúng điệp xua phía kia tầng ó, chúng điệp xua lục lâm sát, khi nhóm chúng mua on tại kia xế, khi nhóm đang chào sầm nua từ căn lục mới chúng nua làm bài bàn thám, và khi nhóm chiêm mê thay vì được bỏ lục kêu sầm phòn đá,
bánh mấy ní lúc tập tên dây bì hợp dạ bê chanam chất sập mùi đó chất sập rằm. Ây lâu ní khi nhóm xông nì dây lư hợp dạ bê chất sập rằm chất sập mùi đại lục bàn nì dây rư có lục bàn chá lai tâu mê thư vi đại bàn cháu xung nô tất cả lục môn ní. Bàn xung nô thì mùi đọc bọc nhóm cư tạ thông thân nâng còn lại đại lục căn cáp hay nâng lục tự tuôn khó trâu nơi khung cần điền sọc cần điền mà và khi nhóm xung dụng tên nâng châm lai rồi bà lục đại lục chạy tới xã chạy kram xung kết cơ ta ai kia xa ơ bấy slash bấy rồi học sập bún chế bà xa bà răng ơ ai ân cứ xôn xôn ปี 8 2 6 8 เอ่ออันเจ้าภาษาខ្មែរគឺ 00 20 4 20 4 22 เอ่อเจ้าภาษาอังกฤษคือ 00 2 5 0 7 5 6 0បើលោកបានឆ្លើយថានៅឆ្នាំ1966កណៈ គណៈសុតហើយនឹងគណៈស្រុកបកានបានផ្លាស់ខ្ញុំពីអង្គភាពទបធ្វើជាកងទ័ពចល័តវិញក្នុងទូរនីតិជាមេកងចល័តខ្ញុំក្តាប់ប្រជាជននៅឃុំស្យាស្រុកកណ្ដៀងដែលមានប្រាំសហករដោយឲ្យប្រជាជនជីកប្រឡាយហើយនឹងលើកភ្លឺដោយមានបញ្ជាពីគណៈស្រុកហើយគណៈស្រុកនោះឈ្មោះសិត បាទនេះខ្ញុំមកគ្រាន់តែសុំរំលឹកអំពីចម្លើយរបស់លោកបាទសំណួររបស់ខ្ញុំទី1គឺចង់ដឹងថាតើលោកអាចពន្យល់តឡាការអំពីការរៀបចំតំបន់ភូមិភាគប្រចាំលោកបានឆ្លើយថាលោកបានទទួលបញ្ជាអំពីគណៈស្រុក Est-ce qu'il existait un ta mien thana na muoi ke ta chloh kana khum hay nang kana srok ni mien ne thana ai muoi te men thana mbon et au dessus hay nâu lơ cân nặng đầm bón ấy miên là vậy đấy. Mẹ vậy cân nặng bón đầm đấy cái đập lơ nặng khum nặng sọc nữa một hàng lớn nó nặng bón này bên này tiệt cái đập rùm đầm bón. Hãy cân nặng đầm bón nung nè nâu lơ cân nặng đầm bón đầu tiên nhưng mà vô đấy còn gì ở một miền tây bắc phía ở đại sector hay là region đôi ta khnhi đi excusez-moi và khi nhóm cơ thể và chỉ miền ca mình vô không ca bỏ phải nơi không xâm răng này chậm lại rồi bảo lúc để nhóm bạn được làm bệnh mình lúc bạn gì em phi cần là đầm bón đại đặc nom đời sọt chẳng xâm lược nhóm chẳng đăng thà ta cần là đầm bón nó nâu vì lỡ cần là sector nơi cần là đầm bón ở đây Est-ce que vous pouvez
và khi nhôm mà gì bài sinh vĩnh phải chỉ miền tây nhà bỏ phải nơi nam một quan trọng rồi cho phần muối ta sọt ní miền đầm này nhà vậy đấy mà từ sáng nắng cứ cứ nằm mòn rồi ai sệt nâng quạt nâu cả nã sọc tan chẳng mệt thế. Chè lục on ba nhầm rượu rượu ba. Sót cứ đây cả nã bòn. Chẳng à sọc không xê nhỉ. Sót nó cả nã bòn này. En 1967, si je comprends bien ba ma sen khnyom mon chalam te to bai chi ban chi chanh mok pi kana damban ka daoy ko lok to lok ptoal no lok totuol ban chi pi kana srok te ta chang men te ba patop to ne chang je vous remercie ba khnyom som akon và xong được nhóm nhóm trong đăng thà tá lô chuộc cận nạ sọc nhận nhọ phần ná đảm bay từ tôi bên chia nó ta chuộc rồi thằng ngay rồi có rồi sập đá ta lúc ai bên chạp vì chấm nuôn đấy mà mới sập đá phần man mỗi thằng ngay phần man ta chuộc phần ná đây nhận nhọ phần ná đây riêng phần hà chuộc chuồn cá lắm nhóm ta chuộc cái chuồn cá cái mà chuộc nhóm tàu ăn mình tiền thảo mình đang ngày tôi mình đang ngày vậy chuồn cá mà tết ấy chụp nha mà đoan rồi tao rồi bảo là thứ cả nghe bay nghe tàu ăn mình cầm nọ ngày chuồn cá là khai mà đón có mía này chừng vous avez indiqué que mà lúc bạn chia lại thà lúc là tour có trâu nơi khung xá hay nơi khung nó miền xã có pram ta nơi khung xã có mùi mùi nó miền nẹ thật tuộc có trâu thế mà cái miền ấy cái miền nạ có thì phật nạ có cái miền mì còn ấy kia đó bà tam ca bận chồ rồi bà lục ní khi nhom thả lục rồi bàn tay tàng chia pro thiên khum mê khum xá rồi khănong thân nạ chia nè cột cường ông gặp phiền rồi bà lục ta nơi khănong thân nạ đầm sau khi đầm bàn nó sẽ tầm miền vô thia đại tu bản tục đấy rồi coi rằng là còn miền đây là miền vô thia dù thiết kế sinh mà đây thì cả nghề kế sinh nó thì còn mình mò chỉ mua phụ nhom và chỉ chuyên ấy đây donc mà đối với nó là về đại lục này vậy thì
លោកបានបដូពីអង្គភាពយោធាទៅអង្គភាពចល័តក្នុងឋានៈជាប្រធានអង្គភាពចល័តនេះពេលនោះលោកលែងជាយោធាទៀតហើយតែខ្ញុំត្រូវយល់អញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទខ្ញុំចាញ់យោធាហើយមកកងចល័តហើយនឹងអីសិនយោធាទៀត Donc, si je comprends bien. Chẳng bao giờ lúc mình chụp quạt chia và chạm thằng ấy nó tái chỉ cả trăm trời đại tế không cần để dễ thả xã có tiếng pram đại nơi cầm cả cục rong rồi bảo lúc nó tôi tua bản chia pi lúc tại mặt đòn đòi tòa ta anh chẳng mệt thế bạn chẳng mệt đấy anh liền về khó bình thường Un dernier point et j'en aurai terminé. Khnyom ni che chumna chong krao ye bto ma khnyom som banchop ne knong ka krob krong sahko hai nang robiep dael prachachon knong sahko nu ho totu robap aha ta che neak totu neak na che neak totu khos trou knong robap aha ni ba daeng nên là tôi bỏ bà hà nó đôi nhầm dùm đẹp bạp nhắn thà tàm ổng phép kê là thà tàm con này mua chẳng và bài chụp thêm là mình thà nâu tầng ọc nữa đi tôi thà cà thàn tì mua tì pi chẳng là tàm phùm với nó rồi bởi vì có việc chào nìa nói là cà thàn hô bái nó bia bia khóc nìa nè phong nó phong cục lầy ấy miền ấy miền sét mà hà có đấy thì cột quàng để có nó cứ miền bên này kề nhà đằng chun người ta là có việc sẽ điên tại ba tì na bị lành bòn thì họ tới đằng co đằng ấy bị lành bòn lại nhé thì miền sai khó khăn như rằng nè thầm niên khó khăn là nè nếp này nè nếp này nó bạn đã mà rùm nông giả con ở đây. Je vous remercie de ce. Bà xong mà ổ côn để bàn xe lại bàn chế. Bà lục bà thiên khi nhóm chọp hỏi hay xong ổ côn lục bà thiên. Ổ côn. មកតាមនការថ្ងៃនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គជំរះប្រកាសផ្អាកជាដំណើរការសម្រាប់ការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសម្រាប់ការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទទី 6 ខែឧសភាឆ្នាំ 2013 ចាប់ដើមពីម៉ោង 9:00 ព្រឹកទៅនៅថ្ងៃច័ន្ទដើមតាប់ប្រាក់ក្រោយនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសម្រាប់ការស្ដាប់ទៅខែកម្មអ្នកជំនាញភ្លីបសតដែលនឹងត្រូវតាំងសម្មតដីដោដោយចក្រមនៃអង្គជំរះមុនភាគីដទៃទៀតនៃរឿងក្តី
Hay bắt đầu mốc thả bệ nhà rùm nâng thả mình tìm nằm mốc hôm nàng đâm đang rộp ở bên ní. Đại mình dạy phê bày vẹt hay nâng bắt đầu mốc tiết thả mình tìm vi cả phía đây tăng phí cớm của mình dạy phê rùm bày vẹt này ngay xa mạng ca đài. Nông ca xua, xô phía kì ở phía quần. Này tăng ông được ở đây ní nâng xa thiên lại chuẩn chế điệp. Lúc lâm sát, cả tập tập khai căm một lúc ở hôm đó bên ní bắn chọc hơi. Hay bắt đầu biết bắt lúc nơi ô bộ tò co ní hơi lây miền phiệp chạm bạch thiệt hơi. Ông nhầm rác xung ở quân lúc lâm sát đại bàn lẹ bóng phê về lý ra miền đầm lấy một chỗ ruộng nâng đoàn khai cắm cho phụ mục ông nhầm đẹp trong dạng phê mùi thay cản lạc lòng mộ ní đòi thiệp ọt mút nâng khất khom răng prai nhỏ phí giam mặt đập hiếp là đập hiếp đập bậc luôn xa khai cắm vào lúc nâng ái ruộng một phía cơ tiên khăn ca xoay đọc ca phất nơi rừng cơ đấy ní xông chung vờ lúc miền tộc hiếp lõ chụp tay tầm năng lõ nâng bàn tới đây tóc tới đây chùm răng មន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការត្រមរួមជាមួយនឹងមន្ត្រីនៃអង្គភាពគំពីសាក់សីនឹងអ្នកជំនាញក្នុងការបញ្ជូនសាក់សីលំសាត់ត្រឡប់ទៅកាន់គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅឬក៏ទៅកាន់ក្រុមរដ្ឋាភិបាលគាត់បញ្ជាបានហើយអនុរៈមន្ត្រីគុំខាំងក្នុងខ្លួនជួយចប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកខៀវសុផុននិងលោកនុនជាត្រឡប់ទៅកាន់មន្ត្រីគុំខាំងនៃអបតកវិញចុះនៅបកបអៃនៅខ្លួនពួកគាត់ទាំងពីររូបត្រឡប់មកចូលរួមក្នុងសកម្មភាពនេះ
ban môn mong bồn bồn bực đời lại lục nôn chi bộ co bòi nong khuôn cốt mình được trầm một tục khung khuôn khang cấm đại điệp chom được bộ co so tu sau rập quật ai châu rùm đường tam đàn cách chừng nào ca sam ca bị chừng ngái tam để dẹ bộ co so tu sầm lại cho sầm chơi cầu cho